do tangiang kan. Biasanya Cek. Huria ni Tuhanta, tapahohom ma. Songon i nang angka donganta na mangikuti partangiangan di bagasna be. Alani i tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 11, ayat 1 sahat ro di ayat paduahon. Aha ma endehononku, asa pujionku Ho, ale Tuhan Debatangku, sai urupi ahu do Ho, ai ndang tarpajojor ahu, asi ni roham di ahu, alani hupuji Ho, tung marribu hali do. Sai sumbuli ma rohangku mamendehon gogomi dohot asi ni roham ro di habasaronmi. Ai i do dihatindangkon tondi dohot pamatangku, alani hupuji Ho, tung marribu hali do. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, Marhitehite hata ni Jahowa do manjadi angka langit. Marolopolop ma hamu, ale angka partigor, mangasahon Jahowa, talup dohot marende angka na unjur marroha. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, asa tarapul situtu rohanami marhitehite haheheon ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jala asa lam ganda haporseaonnami marhitehite pangkirimon na mangolu, asa tongtong huingot hami na hehe do hami muse sian na mate, songon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami naung hehe sian na mate i. Amen. Hundul ma hamu. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 669, ayat 1 sahat ro di ayat paduahon. Tabege ma turpuk jamita, patujolo ni jamita na tarsurat di Psalmen bindu 106, ayat 1 sahat ro di ayat palimahon, tajaha ma secara responsoria. Pujipujian marningot hasangapon ni Debata. Haleluya. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Martua ma angka na mangaradoti uhum, na tongtong patupahon hatigoran. Asa hupaidaida hahadoran ni angka na pinillitmu, asa huhalashon halason ni roha ni bangsomi, mamujimuji rap dohot partohapmi. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite ende nomor 464, ayat 1 sahat ro di ayat paduahon. Huboan ma parompuan. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamuna dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, barita na uli na gabe hata ni Debata di partangianganta di borngin on, i ma na tarsurat di buku Ulaon ni Apostel bindu 3, mamungka ma i sian ayat 12 sahat tu ayat 19. Tangihon hamu ma hata ni Debata. Kisah Para Rasul pasal 3 ayat 12 sampai dengan ayat 19. Hujahahon ma di hita di bagasan bahasa Batak. Alai marnida i si Petrus ninna ma mandok na torop i: Hamu halak Israel, boasa longang rohamu mida on? Boasa hami diberengi hamu? Songon na hira gogonami sandiri manang hadaulatonnami mambahen mardalan halak on. Na dipasangap Debata ni si Abraham, si Isak dohot si Jakob, Debata ni angka amanta i do Jesus naposona i, na pinasahat jala na sinodahonmuna di jolo ni si Pilatus na mandok uhumna paluaon ibana nian. Alai disodahon hamu do na badia jala partigor i. Dipangido hamu do lehonon tu hamu pamunu i. Alai dipusa hamu do partogi tu hangoluan. I ma dipahehe Debata sian na mate, hami do angka sitindangi ni i. Asa ala ni haporseaon di goarna do dipargogoi goarna halak on na niida jala na tinandamuna, gabe dilehon haporseaon na sian Tuhan i do hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna. On pe hamu ale angka dongan, huhilala na hurang boto do hamu umbahen na diulahon hamu i. Songon i do nang angka sintuamuna. Alai dipasaut Debata do disi na pinaboana hian marhitehite hata ni saluhutna panurirang mandok: Sitaon na bernit do anggo Kristusna. Antong pauba jala paulak hamu ma rohamuna, asa tarsesa dosamuna. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, di sada parsingkolaan adong ma opat halak di singkola i agama Kristen. Dung i ro ma guru agama mangajari nasida. Jala na di tingki marsiajar di singkola i holan halak i na opat, disungkun guruna i ma halak i sada-sada. Didok ma tu muridna na opat on: Ise do Jesus ditanda hamu? Siapakah Yesus itu yang kalian kenal? Ninna guruna on ma tu murid na opat on. Alani disungkun guru on ma sada-sada. Didok ma tu na parjolo on: Ho poang, siapakah Yesus itu yang kamu kenal? Kita selama ini sudah belajar kekristenan. Sekarang saya mau tanya, siapakah Yesus itu yang kamu kenal? Ro ma murid na parjolo on. Bagi saya, teman-teman, bagi saya, Pak Guru, Yesus itu bagi saya ibarat dia adalah tabib. Dia adalah dokter. Karena saya merasakan seperti bapak saya. Karena bapak saya seorang dokter yang mampu memberikan obat dan menyembuhkan banyak orang. Sehingga saya mempercayai Yesus itu adalah seperti tabib, Yesus itu adalah seperti dokter yang bisa menyembuhkan, yang bisa mengobati. Mauliate Puang. Disungkun ma muse murid na paduahon. Kamu, siapa Yesus menurut kamu? Terima kasih, Pak Guru. Bagi saya, Yesus itu ibarat seperti hakim yang adil, yang benar. Karena dia merasakan, karena dia berkata, sama seperti bahwa aku menyatakan Yesus itu seperti hakim, bahwa seperti Bapakku yang memberikan keputusan dan memberikan pengadilan. Dia memberi, yaitu hukum yang adil, bahwa aku mempercayai bahwa Yesus itu adalah hakim yang adil dan yang benar. Ninna muridna i. Songon na tarhatotong dope tong natorop i. Na opat i. Disungkun muse murid na patoluhon on. Ho Puang, hombing. Siapakah Yesus itu menurutmu? Ro ma imana mandok. Bagi saya, Pak Guru, teman-teman, bahwa Yesus yang kupercayai itu, Yesus itu adalah konglomerat yang sangat dermawan. Karena aku mempercayai seperti Bapakku, dia adalah konglomerat, dia dermawan yang bisa mencukupi kebutuhan saya, kebutuhan keluarga kami. Saya juga yakin dan percaya seperti itu Yesus yang saya percaya. Dia adalah dermawan dan konglomerat. Ninna murid na patoluhon on. Disungkun ma murid na paopathon i. Dibereng imana hitir-hitir, songon na gale-gale. Jala nga angka dokdok patna. Songon na unduk-unduk imana. Ho Puang, songon na unduk-unduk ho gale-gale ninna. Kenapa kamu? Tapi coba terangkan. Songon na manetek iluna. Siapakah Yesus bagimu? Songon na unduk imana. Tungki, didok imana ma, Pak Guru, teman-teman, bagi saya Yesus itu adalah pemulung. Intor mengkel ma sude donganna. Tor mengkel-engkel, diparengkeli ma bayo on. Imana pe lam hitir-hitir ma patna. Ala diparengkel-engkeli. Alai tor ro ma muse guruna, jangan dulu tertawai. Kenapa kamu menyatakan Yesus itu adalah pemulung? Karena bagi saya, Pak Guru, bahwa Yesus itu saya katakan sebagai pemulung. Karena ia bekerja. Pemulung itu mencari sampah-sampah di mana-mana, dibawa ke rumahnya dan dibersihkan dan dijual dan untuk ditaruh dengan harga yang sangat mahal. Bagi saya, aku adalah anak yang dibuang di sampah. Tetapi datang pemulung, aku dibersihkan, dibawa ke rumahnya, dikasih makan, dan aku diberikan sekolah. Karena itu bagi saya Yesus itu adalah pemulung. Pak Guru, sude ma nasida tangis. Karena kita semualah orang yang berdosa, orang yang kotor, orang yang jahat, orang yang tidak apa-apa, dibersihkan, dibawa, dibesarkan, dikasih, sehingga kita sampai hari ini, Pak Guru. Sehingga semua teman-temannya itu menangis. Alani i do angka dongan sahaporseaon, i do na naeng dohonon ni turpuk on tu hita. Ise do Jesus na di bagasan na tahaporseai? Asa ingkon tarimangi, tarajumi, na songon na jinamitahon ni si Petrus dohot si Johannes. Dipatolhas si Petrus dohot si Johannes do Yesus yang dia terangkan itu. Ketika ada orang, i ma nangkin na marsahit na pampang i, na mangido-ido i na di dalan i, na mangido asi-asi i, na mangido hepeng, mangido asi-asi sian angka na torop, sian angka jolma na ro, na lewat sian dalan i. Dipangido asi-asi hepeng. Tetapi Petrus dan Yohanes bukan memberikan uang, bukan memberikan dunia ini, tetapi dia memberikan, memperkenalkan Yesus kepada orang na pampang nangkaningan i. Jesus do dipatandahon ibana. Ndang adong di hami hepeng ninna, molo tajaha mulai ayat 1 sahat tu ayat 10 i. Ndang adong silehononku tu ho, anggo so holan i ma asi-asi ni roha, i ma holan Jesus do na boi pasahatonku tu ho. Dung i do hehe ma ho. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Engkau sembuh. Malum dibereng natorop i. Diida natorop i bahwa Petrus dan Yohanes melakukan kesaksian, melakukan penyembuhan bukan karena dirinya, tetapi karena Yesus. I do na naeng berengonta di bagasan turpukta on. Dohonon ni si Petrus ma, i do di ayat 12 i, menarik. Asa ndang na dirinami na hujamitahon hami, ndang halongangan na hubaen hami i, alai dibereng hamu ndang ala ni gogonami sandiri. Ndang ala ni hadaulatonnami mardalan halak on. Supaya manusia jangan tergantung kepada kekuatan doanya sendiri. Supaya manusia jangan tergantung kepada orang, tetapi kita harus tergantung percaya. Ndang ala ni gogo ni angka apostel i. I do umbahen na didok si Paulus i. Anggo so hehe Jesus sian hamatean, rumar ma jamitanami, rumar ma haporseaonnami. Na naeng dohonon ni turpuk on di hamu angka dongan, asa unang adong hita i ma na mengagungkan jolma. Unang adong hita na mangkilala i ma gabe tangiang ni amanta an do na tingkos. Tangiang ni pandita an do na bonar. Tangiang ni pandita Sihombing an do na margogo. Tangiang ni on, tidak ada itu. Alai anggo na margogo, i do umbahen na didok di Jakobus 5 i, na margogo situtu do tangiang ni na porsea molo. I do nangkaningan i. Molo dihaburjuhon, molo dihabengethon. Jadi laos i do naeng dohonon ni turpuk on, asa molo adong na malum, molo adong naung jumpang angka las ni roha nang marhite angka tangiangta, asa ndang dohononta ala ni tangiang ni amanta Sintua Siregar do i. Ala ni amanta Sintua Gultom do i, tidak ada itu. Alai ingkon dohononta ala asi ni roha ni Debata, asa unang madabu do tu kesombongan kerohanian. I do na niajaran ni si Petrus dohot Johannes i, ala nunga diihuthon angka natorop i nasida. Sehingga Petrus menjelaskan asa unang dirina, i do umbahen na didok di ayat 12, 13, 14 i, dipatolhas do i ma Jesus na pinirisilangkonmuna i. Jesus na sidohamuna di jolo ni si Pilatus. Bahkan didokkon naung hehe. I do na pamalumhon i. I do na mangalehon pasupasu i. Laos i do na naeng sahat tu hita di hamu angka dongan sahaporseaon. Asa marhite haheheon ni Jesus na tahilala, na songon na nidok ni si Petrus, i do na paimbaruhon ngolu ni jolma i. Asa halak na pinaimbaruhonna, disi ma dohononta di bagasan turpuk on, dia ma i, ndang olo be marpangunsandean tu gogona sandiri. Ndang olo be marpangunsandean tu portibi on. Molo pe sai somal dihatahon di angka parbarita na uli, angka parjamita, nang taringot tu huria, supaya gereja jangan tergantung kepada dunia ini. Ai godang angka naposo ni Debata di portibi on, godang angka pandita, godang huria, sai tergantung tu halak na mora. Sai tergantung tu gogo ni portibi on. Bahkan dioloi. Molo maju pe huria i ala ni ahu. Molo maju pe, maju mundur, ndang i, so tung adong, alai ingkon dohononta do, ndang tu gogo ni portibi on ngolu ni na porsea i. Alai dipangke Debata ma i. Dipangke Debata ma hita. Molo boi pe lulus anak ni abangta, anak ni bapatuanta, gabe polisi, ndang alai gogonta i. Alai dipangke Debata tanganta on gabe mentransfer asi ni roha i. Salur berkat itu. I do na dohonon ni si Petrus. Asa si Petrus di bagasan turpuk on na mentransfer pasupasu i, ndang dirina didok ibana. Alai Debata do ingkon disalurkan berkat i, penyaluran berkat. Songon i do nang hita di hamu angka dongan, bahwa kita dipakai Tuhan, penyaluran berkat do hita. Asa sahat pasupasu i tu liat portibi on. Jadi so tung adong tangkilala di gogo ni tangiangta, di gogo ni pambahenanta, di na taboi na taula, gabe boi pabalgahon dirinta. Jangan. Ndang na laho pabalgahon dirinta hita, alai pabalgahon Jesus do hita di sude jamitanta, di hatanta, di pambahenanta. Yesus yang menjadi besar, bukan kita. Nama kita harus semakin kecil, tetapi nama Tuhan harus semakin besar. Molo lam balga hita di negara on, ingkon gelleng do hita, alai Jesus do lam makin besar. Molo lam mangkilala hita, meningkat ekonomita, meningkat ulaonta, meningkat kesejahteraanta, bahwa Yesus itu akan makin besar, tetapi kita akan makin kecil. Ingkon lam gelleng do tong hita. Unang Jesus ngetmet, alai hita gabe balga. Itulah yang salah. I do na niorahan ni si Petrus dohot si Johannes. Asa unang madabu tu kesombongan kerohanian. Alai ingkon dipaimbaru do hita. Asa i do ninot ni di Poda bindu 3 i, ayat 5 sahat tu ayat 6 i. Unang adong halak, i ma nangkaningan marpangunsandean tu gogo ni portibi on, marpangunsandean tu pingkiran ni jolma, alai tu asi ni roha ni Debata. Na parpudi ma di hamu angka dongan sahaporseaon. Naeng ajaran ni turpuk on do di hita, i ma molo taida di ayat 19. Antong, pauba jala paunduk hamu ma rohamuna, asa tarsesa dosamuna. Pauba, paulak hamu ma asa tarsesa dosamuna. Salah satu na naeng idaonta di bagasan ngolunta on, i ma binsan adong tingki. Dilehon Debata do salah satu kesempatan asa saut bagabagana i. I ma songon halak na marsahit nangkaningan i. Kesempatan itu ketika Yohanes dan Petrus lewat, halak na pampang nangkaningan i dipauba ma rohana. Disesa ma dosana, jumpa ma hamalumon. Jumpa ma dame, jumpa ma nangkaningan i kesembuhan. Songon i do nang hita, bahwa kita mau menyatakan mengenal Yesus, kesempatan hari ini kepada kita mau dikatakan, berubahlah, bertobatlah, pauba. Molo na sai somal hian do hita manangko, unang be. Molo na sai somal hian do hita tarlambat, unang be. Molo na sai somal hian do hita sahali tolu taon, manang dua hali sataon do marminggu, sahali sataon do partangiangan, bertobatlah, pauba. I do na dohonon ni turpuk on, ala nunga ditanda ho be Jesus. Songon i do nang di rumah tangga. Molo nunga tatanda be Jesus, pauba ma molo adong do na sai jotjot marbarai di rumah tangga, na sai jotjot i ma terjadi, i ma perselisihan dalam rumah tangga, pauba, bertobat. I do na dohononna, i do halak na mananda Jesus. Asa unang be adong sada amanta stres amanta on. Ala stres i ma songon na pusing imana, curhat ma imana tu donganna. Asi stres pe au lae, ninna imana. Ai boha ro lae? Ah, kantusi be na mangolu lae. Asal mulak au tu jabu, bang, torus holan i, holan na imuruki, holan na patubekbek ma inanta di jabu. Hape nga iboto tangkas ala ni Covid on. Nga iboto pendapatan berkurang i ate. Alai holan na patubekbek bang di jabu bang, nga iboto dampak ni Covid on, hansit ninna rupani. Hape ingkon sai marbetebete, ndang tahan be au bang. Ah, songon na pusing be ulala ninna. Ro ma donganna on. I do lae, hape he songon i do. Alai nga muba be inanta di jabu, bertobat ninna. Bah, boha pe ingkon carana lae ninna. Carana tong lae. Pas modom imana, hutamba patna i dohot tanganna i, hupamasuk tu drum na di belakang ni jabu i. Mulai hupamasuk tu drum i, mulai sian i ndang olo be patubekbek be inanta, mulai burju be nuaeng ninna. Bah! Hape tor diingot amanta on, i do ate. Sahat tor mulak ma tu jabu, itamba imana ma inantana on, itamba ma patna on dohot tanganna. Hape ndang adong drum di belakang ni jabuna i, alai bereng imana ma adong sumur. Ah, toe ma tu sumur on ma hupamasuk inanta on, ninna. Pamasuk imana ma inanta on tu sumur. Toe ma tahe, 5 menit asa bertobat imana, pamasuk ma tu sumur on inanta i. Dung 5 menit, itarik imana ma. Hape ndang inanta i be na kaluar dung itarik. Kaluar ma gundoruo. Bah, boasa gundoruo kaluar, isungkun ma gundoruo i. Kenapa kamu yang keluar? Ro ma gundoruo i. Ndang tahan be au bagasan, inantami ma patubekbek i bagasan ninna. Lapatanna, bertobatlah. Ingkon i do, unang be sai patobekbek be angka ina i, burju-burju ma. Lapatanna molo naeng dohonon, tapauba ma, denggan ma sude. Asa halak na mananda Jesus nangkaningan i dilehon ma hamalumon jala dilehon ma haimbaruon di bagasan ngolunta, jala i do di bagasan turpukta on, asa tung tangkas do dipaingot hita. I ma, jalo ma Jesus, margogo situtu do, marhuaso, bahwa Yesus memberikan namanya berkuasa kepada kita. Petrus dan Yohanes hanya memakai namanya menyembuhkan. I do naeng dohonon tu hita. Tapangke ma goar ni Jesus pamalumhon inanta, pamalumhon amanta, pamalumhon ianakkonta i. Jika ada anak kita, rumah tangga kita, orang lain yang masih di dalam penyakit rohani, penyakit dunia ini, penyakit psikologi, penyakit apapun, nama Yesus kita pakai menyembuhkannya, supaya bukan nama dunia ini. Ndang pola tu portibi on hita marubat, alai tu Jesus ma, pangke ma, tiop ma hatana i gomos, jala i ma tatiop, jala i ma mangubati. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, dipaingot Ho hami marhite hataM na badia i. Asa tongtong ale Tuhan, tulus hataM na badia i songon si Petrus dohot si Johannes na patupahon di bagasan panghobasionna, holan Ho do ditiop Tuhan. Laho pamalumhon angka na marsahit na pampang, na marsahit di portibi on Tuhan, asa malum. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, godang Tuhan angka sahit di partingkian on. Sahit ni parngoluon ekonomi, sahit ni angka psikologi, sahit ni angka pergaulan, sahit ni roha, sahit ni pingkiran, sahit ni ateate. Godang Tuhan angka sahit di partingkian on Tuhan Jesus. Alai Tuhan, hataM na badia i do na mandok Tuhan, holan hataMi do, holan goarMi do Tuhan mangalehon hamalumon tu na pampang i, gabe malum jala boi mangula ulaonna di bagasan na sempurna pamatangna. Antong ale Tuhan, ajari ma hami maniop Ho, maniop hataM na badia i. I ma tutu Tuhan sulusulunami dohot hamalumonnami manondangi, asa tarida Tuhan hamubaon dohot habalgaon ni asi ni rohaMi. Ala asi ni rohaMi do Tuhan, boi tarjalo hami godang bagabagam. Antong Tuhan, angka ruas ni huriaM pe saluhutna pasupasu Tuhan, mulai na metmet sahat tu na magodang. Jala songon i nang angka parhaladoM, songon i nang angka pandita nang uluan ni huriaM, pasupasu saluhutna Tuhan, laho patupahon i ma huaso marhite goarMu na badia. Nang hami pe ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, di masa ni pandemi Covid-19 on, molo pe ale Tuhan godang dampakna, berdampak tu angka ekonomi, berdampak nang tu angka roha, berdampak nang tu angka pendapatan, berdampak do Tuhan di sude lini kehidupannami. Alai papos rohanami mangasahon Ho, unang gale roha dohot pingkirannami, alai saluhutna hami Tuhan tangkas do mananda Ho, balga godang Tuhan pasupasu di adopanMu. Antong paloas ma hami habaoran ni pasupasu di liat portibi on. Urasi ma hami Tuhan sian angka dosanami, asa badia hami di adopanMu. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 691 ayat 1 sahat tu ayat paduahon. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki, roha nang pambahenanku, saluhutna. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian, hamauliateon ale Tuhan, husomba Ho rohanami ale Tuhan tu adopanMu na badia i. Tuhan, mauliate ma husomba Ho rohanami tu adopanMu na badia ale Tuhan. Dipapungu asi ni rohaM hami ale Tuhan di joroM on ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM ale Tuhan. Nunga dibege hami hataM na badia i ale Tuhan. Pasu-pasuhon hataM na badia i ale Tuhan. Ajari hami ale Tuhan mangulahon i ale Tuhan, gabe bohal di parngoluonnami ale Tuhan. Tuhan, suang songon i ale Tuhan, panditanami ale Tuhan na pasahathon hataM na badia i ale Tuhan. Ramoti, parbisuhi ale Tuhan. Asa boi ale Tuhan pararathon hataM na badia i tu liat portibi on ale Tuhan. Tuhan, di bodari on ale Tuhan, dipangido rohanami ale Tuhan tu adopanMu na badia ale Tuhan. Di angka dongannami ale Tuhan, di na hurang sehat pamatang ni nasida ale Tuhan. Na di bagas nasida, na di rumah sakit ale Tuhan. Tuhan, tu Ho do pasahatonnami ale Tuhan. Pasu-pasuhon ale Tuhan, manang aha ale Tuhan, obat na pinangan ni nasida ale Tuhan, mangkorhon tu hamalumon ale Tuhan. Tuhan, Ho do ale Tuhan na diboto hami dokter segala dokter ale Tuhan. Alani ale Tuhan, ampehon ale Tuhan tanganMu na badia i tu ganup na hurang sehat ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan angka na merawat nasida ale Tuhan. Tuhan, parbisuhi ale Tuhan, lehon kesabaran ale Tuhan. Asa boi ale Tuhan mangarawat manang na di dia na hurang sehat ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM. Tuhan, di bodari on pe ale Tuhan, diboan hami dope tu adopanMu ale Tuhan, di angka anakkonMu ale Tuhan. Tuhan, di anakkonMu angka na marsiajar ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM ale Tuhan. Manang di dia pe nasida ale Tuhan, Ho ma na mangajari ale Tuhan. Parbisuhi nasida ale Tuhan. Unang loas manimbil sian dalanMu na denggan i ale Tuhan. Tuhan, di anakkonMu na hurang, na so adong dope dapot karejo ale Tuhan. Patuduhon ale Tuhan karejo na sesuai kemampuan nasida ale Tuhan. Tuhan, di anakkonMu naung cukup umur marrumah tangga ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM, patuduhon rongkap ni nasida ale Tuhan sesuai dohot lomo ni rohaM. Tuhan, suang songon i hami orang tua ale Tuhan. Lehon kebijaksanaan di hami ale Tuhan mangajar-ajari angka anakkonnami ale Tuhan. Asa boi anakkonnami ale Tuhan turut tu natuatuana, tarlumobi tu adopanMu na badia ale Tuhan. Tuhan, suang songon i ale Tuhan, negaranami on ale Tuhan, diboan hami tu tanganMu na badia ale Tuhan. Mulai sian presidennami ale Tuhan, sampe tu RT ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM. Parbisuhi nasida ale Tuhan. Lehon biar mida Ho ale Tuhan, asa boi nian ale Tuhan, negaranami on ale Tuhan. Denggan ale Tuhan, dipimpin nasida ale Tuhan. Tarlumobi ma ale Tuhan, di angka hami ale Tuhan, ala mamuji Ho ale Tuhan. Asa boi nian pangidoannami ale Tuhan, boi nian hami ale Tuhan manang na di dia bebas mamuji-muji Ho ale Tuhan. Tuhan, asi rohaM ale Tuhan. Dipasahat rohanami angka pemerintahnami on ale Tuhan, tu adopanMu na badia i. Tuhan, asi rohaM ale Tuhan. Pardosa na godang do hami ale Tuhan. Unang jujur dosanami na godang ale Tuhan. Asa unang tarambat pasu-pasuM na naeng lehononMu tu hami ale Tuhan. Tuhan, mauliate ma disomba Ho rohanami tu adopanMu. Marhite-hite AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapasahat ma peleanta, laos marende ma hita. Jesus Tuhanku, di Ho ma ahu, asa mangido Tangiangkon ma pelean na tapapungu on, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so libason na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nasa na nilomi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparsiak hami pelean on. Patimbul harajaonmu tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami siapari. Sesa ma dosanami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saluhutna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Amen. Selamat malam ma di hita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.